Polorisy, Escony, Tarignesa. Zahay niany koragna asa vita malagasy, vita amin'ny kakazo fa tsy amin'ny taratasy. Asa tagnana fa tsy asa masiny, andeha tantareny Polorisy ndraiky Escony. Anao tsy mahay niany agnambaragna, mikasiky asa tagna. Misy olo variagna amin'ny asa vita lamasiny, izy ko asa tagna tsika malagasy tsy digny. Za tsy mavanta fa tegna serie, zahay zany kanosy be. Fa za mbala tsy agnambara numéro, satria Escony koragna aminareo. Zanavy mba hikoragna ara malagasy tegna mahavariagna. Asan-tagnana vita gasy, reharehan'ny malagasy. Mariny koragnan'ny Polorisy, zahay gaspira fa tsy metisy. Manan-talenta miasan-tagnana ara malagasy tia netoanana. Misy olo tsy tia raha vita gasy, regny aminaka tsy tia malagasy. Na tsara ny hafa ny nakatsy ariako, raha vita gasy tegna tiako. Zegny avianay tsy miala izy, ravoravo zahay mahita izy. Ara malagasy maro pizaha, lovy aminany hatra mivazaha. Mbala tsy enike vita fa mbala misy. Tarignesa tsara poerapoeran'ny Escony ndraiky Polorisy. Asa tagnana ty tsy ambelanay, mbala hainay fogna ansariny voe. Vita amin'ny kakazo fa tsy amin'ny lambalamba, mbala hainay fogna ansariny makamba. Karaha zegny ataonay mampiasa latety, na mga Escony magnamboatra makety. Mahavariagna sady mampandiniky, tsy matoelahy fa tsy haiko madiniky. Na vita ny agnamboatra sahafa, Escony fa tsy olo hafa. Sahafa tsara boribory, vazaha jiaby ny vorivory. Nahita sahafa kera, asa tagnana tegna valera. Ho anareo mbola tsy mahay, tarignesa tsara koragnane. Ndreto zahay samby kalaza, ara malagasy manongalaza. Hitantsika na mga Polorisy, sary sokitra hainy tsara tsy mitirisy. Raha aby reto amboariny amin'ny kakazo, voro magnombo tarondromboany kapila hazo. Loko zavavirano sy ny torty, baretankomba na hoe maki. Nahitavako izy nisy voe, za tetry tafolome. Everiko raha tegna ankitiny, kanefa sarpo midoko amin'ny sisiny. Mafy marigny na mga Polorisy, olo masolonao eto mbola tsisy. Ary zaho lehilahy efa hainareo, Escony ngianao dizilianao. Les ennemis maître de sahafa valera, miaraka aminay tsara tavela. Sady zaho double casquette, efa meilleur magnamboatra maison maquette. Na tragno gasy na tragno vazaha, ara malagasy tianay avianareo mizaha. Anao koa fa matra avia mizaha, mavariagna malagasy iska amin'ny vazaha. Sa karaha na mga Escony, amezantsika roa amin'izay numéro telefony. 032 56 745 56 numéro na mga Polorisy. 032 76 442 61 ka ianareo zay niany jiska mare. Polorisy, Escony, ara malagasy.